δρόμο, πιάσε τον κουλιάκ. Αγγίζει το πόδι του Ναγκόρα. Παγκρέζει, μην σου μιλάει για 10 μήνες πάνω. Τα κόλμησε κι άντε. Πού αλλιώς είδε. Να μην γιατί. Είναι για τσίτσα. Τι είναι για τσίτσα. Ναι, ναι. Μου είσαι αυτό. Τέλος μου. Μου είσαι αυτό. Τρώξε κόξ κόρτα. Α, σε σώμα. Οκ. Κόμισε. Τα πεις. Ναι. Μωρόν, τι θες, τι θα λέω αυτό. Ναι, ναι. Στον τεβέρα βήμουνε, στα πτέ. Νομίζω ότι στον Ιάχακα, με πάξε με νοκαρά ότα μας, αλλά... Αν δεν πιστεύει λίγο, ότα με όπου ότα με τα ράει, εσείς... Τα γιώξε πέρα, ρίγκε. Σε λέει ράει, κοί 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 τούλα κόμμα, σώτα νύσα ράει, όχαν το κίνημα. Τώρα με νύπα λέω τέχαμε. Ε, την Mira, tu non hai la. Ops, na dai dava tulla su. Ok, so da come. Sa hicca. Ok. Penso quello. Corre. Ok. Soksi siis juttu tavallinen. Vel? Jää. Ja sinne taha päris ei lähe, jää? Ei. Tagant on see... Ei, tagant läheb praegu üles. Ei, aga rada läheb mille sinne taha vahel. Krossi rada. Ei lähe, jää? Ei, ei, ei. Kuhu? Ei rohkem enne kuhu. Mul ei mulja, et on kuski taga käib. Ei, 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 seal on juba mäe ju tagumine ots. Nõllu ära juba. Sealt lähebki, seal on juba tee on. See, asfalt tee läheb sealt juba. Sealt tuleb, lihtsalt tuleb tee üles. Sealt teiselt kõrvalt mäelt. Mulle, et kuskil taha läheb. Ei, ei. Ma arvan, et seal teistel võib 45 minutit teha stardil, see aitab küll. Selle või jõuavad kõik ära. See veerand tundi. Ja kes tõesti taab, siis tuleb hiljem lihtsalt see helistab, et on jääb hiljaks. Aga 45 minutit piisab teest. Mis tuleb ikka seda. Algus ära. Suurt algus. Vokas sa saad kedagi appi sealt võtta kohalikest. Kadra, keda seal oleks vaja, nagu et seal on vaja rohkem inimesi. Kordan, et ma ei saa olla 6. juuli sellel sinivoorel, aga see on suht lihtne. Ma loodan, et Arno saab. Arno on tälle ringi peale. Anna toll, lähete ka? Tere! Ei hakka. Aga kuidas ratturi pilk on? Kas rattaga sõidab läbi selle või? Võib-olla ei ole ka lõõ!
hakkasin ju proovima, ma vaatangi seda rada tead. No. Siin salamahti kasakis üks olen, siis kannan sulle ette. Hea küll, väga hea. Nagu ta on, teine ring oli lihtsam juba. Siis oli juba teada, kus mida teha. Сзади никого не видно. Давай, давай, давай. Сейчас видишь, что не анут? Молодец. Окей. Нет. Ну как впечатление? Спасибо. А, пожалуйста. Каждый день надо бегать, да? Такой вот раз. Пару раз. Aga hea? Minu see. Minu see? Vaheldu on. Ikka omas tempas joosta, ei saa ju. Siis on hästi kõnnast. Ei, no ma ei tea, mis aeg oli. No ei, no aeg, aga siin ei olegi aeg kõige olnud. Jah, see ise rahule. Jah, võrdlus teistega, kuidas teistel on. Ты на чем сюда приехал? На велике уже? Йоля. Йоля. Жена? Я. Где она, кстати? Не знаю. Вот это есть вопрос. Где она? Вот. Теперь вопрос, где она? Вик, еще кто-то есть на трассе? Вик, я думаю, нет, на трассе все уже. No lähete ka jooksma või? Teete läbi 800 koos või? Lähete või? Just. No, hea tegelikult, lähete, sörgite läbi või? Jaa. Kindel? Jaa. Väga hea, Marika paneb kirja teid. Mis asja, kui ma tahan käia? Sörgige, sörgige 800 läbi. Jaa, vetsi. Oda, nii teolet, mis on. Aga käime vetsi, nii. Nii. Juba kõva. No, aga ta sam teola. Jaasne, nii. Olete kõik. Teete ühe ringi või? Või tahate kaks teha? Üks aitab, väga tublid. Mul on vetsu aitada. Mis siis, saadagi kiiresti, mida kiiremini osust, ta kiiremini saad. Mina kirja. Kätlin. Peaaegu kilomeetri. Sõber. Mis jookse, ma jookse jooksta. Minna aasta on 99. Ei, Kristina, Reimer. Kiiresti. Kiiresti, kiiresti aitab. Võid vahepeal ära käia, kui tahad. Tõud ära käia. Käi ära, paar minuut. Ei, ei ole jääda. Samas siin ligi, tal on minu. Peadast, jah, juba saabki kiirem läbi. Kerel. Aga ilusti võida peale siis. Kerel, ei mitte võidu. Jah, võida peale ilusti. No, see on ka nimi. Jah, patutav nimi. Jah, võtlen on normaal. Ja 21. Ei, kus kus. Ema, helista ema. Ei, ma ei Erika. Üks ajast teist segadus, seal läks selle enda numbriga, selle ühe numbriga, number ühega, jah? Jah, number üks läks selle. Kus sa hakkas, mine sinna siis ta, mina ka nagu alguses, ma ei pean tähele, ta on suur mees. Nii, ärga kaugul mingi, sealt on kõik. Võtta aega ka. Jah, ta vaatab muidugi aega, nii. Aga ta vaatab võibolla sulle ringile minna. Ei, ei, ei. Kuule, ma ütlesin,
mäleta teed. Ma ei mäleta, aga seal ei ole. Nii, ilust, ilust muidu peale läheb. Kes see jõuab, see saab kaks šokolaadi. Kes hoidab, saab kaks šokolaadi. Pange, pange. Siis on viis kokku. Hästi, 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 hästi. Päris hästi läheb. Ja urgustus tõrukad. Peas nad ära eksi seal. Suunad on ära tulnud. Jah. Ja, jah. Ja, lähevad väga, väga ilusti. Toi Marika, võtad enda autole või? Võtad enda autole nüüd. Ja ma olen nendele ka võtta, ai sul on rahvas peal ju. Jah, ma võtan ise, ma võtan. Ma... Kiinni jooks tagant ära. Jaa, tõmbas kinni. Aga ta tuleb päris hea sammu kogu. Nüüd on kõik koos. Ja ta on jah, siuke meelitab see esimene stardi see langus ka, et lähed kohe hooga minema. Nii, ja nüüd on juba liidrite vahetus. No, lõpuga siin. Jooksevad siis 800 meetrit ringi. Oskavad joosta küll, kust minna, ilma raja näitajatet. Lähevad eksivad juba. Nüüd eksivad, jah? Jah, muidugi saab ka. Jah, järgmine seal. Tuleb sekund juurde, sekund juurde. Nagu nii, et peaks pikemalt jõu. Jah, jah. No nii, nüüd võidu peale, kes läheb! No nii, vana, venub, kes jõuab? Rina järgi tuleb kõik, finissu selle. No nii, osa nii, esimene, aasta nii, finissu võtta on olemas. Tublid. Kuidas see oli siis? Nii, öelge järjest, kes ilusti ees, kes teine. Nii, oled esimene vist, jah? Erika, jah? Oli esimene. Teine vist. Kerel oli teine. Seal on mingi eksklusiivsed asjad tulevad seal. Oi, oi, oi. Nii, kes nüüd millise välja teenis? Kes esimesena tuli? Ma olen käe! Erika! Aitäh, olen teine! Kus on kõik saanud? Tõelduks! Kumma tämmu tärvilt kõik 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 kõik